est fait de neige et de givre. J'ai hâte maintenant de voir tomber la neige. Cette blancheur du ciel qui brille et qui protège. Quand les grands souffles froids qui nous viennent du nord passent, brutaux, poussant les pauvres à la mort, sur un sol noir et dur, craquant comme les pierres, gelant les pieds, les mains brûlant les paupières. Oh, la neige qui vient comme un manteau bien chaud, tendu sur l'homme errant et nu par le Très-Haut. Et si jolie à voir, minuscules étoiles, que tisse en broderie un ange pour ses voiles, et qui, voyant combien grelotte ici-bas, déchire sa dentelle et nous la jette en tas. Les arbres ont l'aspect de blancs marbres qui poussent au bord des blancs trottoirs et des toits blancs qui moussent. Il neige. Tout se vêt de divine blancheur. Pour couvrir le sol noir du vieux monde pêcheur, on dirait que la nuit au vent se désagrège et tombe par milliers de flocons purs. Il neige. Méchant, sur qui tout un long jour il a neigé, semble lointainement des lacs de l'effigie. Dans les chemins ouatés où l'air froid souffle, il teinte une argentine voix de grelots, vite éteinte. Et les petits enfants s'exclament, réjouis, par le poudroiement clair du ciel de mon pays. Un grain de neige fond en larmes sur ma vitre. Je referme mon livre au milieu d'un chapitre pour regarder tomber la neige du ciel blanc et la suivre en son vol tourbillonnant et lent. Elle est molle, elle est vive, elle est fantasque et folle. Elle plane, elle flotte, elle vogue, elle vole. Elle est frivole et grave. Elle a, comme un rimeur, sensible, de soudains revirements d'humeur, selon qu'un petit vent nonchalant se révèle ou qu'un souffle nouveau soudain la renouvelle. Mais tout cela finit pour elle comme lui, par de longs pleurs coulés, par de l'eau qui fuit. Ma vitre, ce matin, est tout en feuilles blanches, en fleurs de givre, en fruits de frima fin, en branches d'argent, sur qui des frissons blancs se sont glacés, des arbres de vermeil l'un à l'autre enlacés, immobiles, ont l'air d'attendre qu'un vent passe, tranquille, molle et blanc. Calmes petits espaces, tout à le repos profond de l'eau qui dort, parce que tout cela gît insensible et mort. Vision qui fondra dès la première flamme, comme le rêve pur des jeunes ans de l'âme. Espoir, illusion qu'on regrette tout bas, sur les vitres du cœur, frêle fleur de frima.
par ce long soir d'hiver où, fatigué des livres, les yeux suivent les faits sur la vitre des givres, dessinant d'un pinceau lent et mystérieux, sous l'inspiration des grands vents furieux, des jardins, des forêts blanches et toujours calmes, de fantastiques fleurs et de bizarres palmes. Ces soirs-là, comparant l'ombre qui rôde en lui à la blanche splendeur des choses de la nuit, le poète isolé du monde, dans sa chambre, rêve la grande paix des tombes de décembre et du linceul d'hermine amoncelé sans bruit, qui, sous le ciel empli de clair de lune, lui,